ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBS ꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧꯋꯥ ꯁꯥꯅꯕ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧꯋꯥ ꯁꯥꯅꯕ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯁꯥꯠꯆꯕꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯔꯥꯒꯨ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯒꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯡꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯔꯜꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯩꯖꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯣꯞꯄꯤ ꯃꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯖꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯟꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏꯅꯤ ꯔꯥꯒꯨꯅ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯦ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯑꯁ ꯅꯪꯅꯤ ꯍꯩ ꯒꯨꯔꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯏꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔ ꯍꯩ ꯔꯥꯒꯨꯅ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯕꯔꯕꯠ ꯊꯨꯅ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯎꯅꯦ ꯕꯤꯖꯣꯏꯅ ꯍꯩꯕꯤꯌꯨ ꯒꯨꯔꯨꯗꯤ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯣꯞꯆꯕꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯔꯥꯒꯨꯅ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯥꯒꯨꯗꯣ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯕꯤꯖꯣꯏꯗ ꯐꯠ ꯁꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯎꯏ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯑꯣꯏꯃꯥ ꯅꯤꯡꯒꯣꯡ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯤꯡꯒꯣꯡꯗꯨꯗ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯂꯩ ꯔꯥꯒꯨꯅ ꯁꯤ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯕ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯒ ꯃꯃꯥ ꯁꯥꯈꯤꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯦ ꯔꯥꯒꯨꯅ ꯐꯖꯩꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯔꯥꯒꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯐꯠ ꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯁꯥꯈꯤꯒ ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯒꯗꯨ ꯁꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯔꯥꯒꯨ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯑꯩ ꯂꯧꯖꯍꯧꯔꯒꯦꯗꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯍꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯣꯟꯗꯥꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯆꯣꯡ ꯄꯥꯛ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯔꯥꯒꯨꯗꯤ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯅꯤ ꯍꯩ ꯕꯤꯖꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯨꯊꯤꯁꯤꯒ ꯃꯕꯨ ꯏꯀꯪ ꯍꯦꯛ ꯀꯪꯈꯩ ꯁꯣꯏ ꯌꯥꯕꯤꯔꯅꯤ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯔꯥꯒꯨ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯅꯣꯛꯏꯗꯣ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯝ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯒꯨꯒ ꯁꯥꯟꯇꯒꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯁꯥꯟꯇꯅꯁꯨ ꯒꯨꯔꯨ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯥꯈꯤꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯇꯕ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯐꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯒꯟꯖꯥ ꯆꯤꯡꯉꯝꯃꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯦꯁꯣꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯄꯨꯔꯣꯛ ꯄꯣꯛꯏꯁꯤꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯈꯔ ꯀꯟꯈꯠꯅ ꯍꯣ ꯔꯥꯒꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯨꯛꯅ ꯉꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗ ꯂꯛꯅꯔꯛꯏꯕ ꯙꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯨꯗ ꯒꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯀꯦꯁꯣꯅ ꯃꯉꯛꯀ ꯍꯥꯏꯒꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨꯏ ꯔꯥꯒꯨꯗꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯂꯛꯅꯖꯔꯛꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯟꯗꯣꯛꯎ ꯁꯥꯈꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯥꯅꯦ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯩ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯪꯈꯤ ꯀꯦꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯒꯟꯖꯥ ꯀꯪꯀꯔꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯃꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯍꯪꯒꯥꯝꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯉꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯜ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒꯦ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯉꯜꯂꯤꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯜꯍꯧꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯜꯂꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣꯅꯦ ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯅ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯒꯦ ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯊꯧꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯍꯧꯏ
Kesona mapaldi kori. Nupi nang buta bro. Saki siyan thorak to na. Kaidawragi nupa. Nang naasukan na ka nakauri ba sibo? Laan galak labro karino. Kesona. Shakta mi nakaura ba di? Kuk thogak pa kaidawi. Sakti bi. Saki na. Hare. Sakti bi ay lawi niya. Nang nungay na layjari do. Kesona. Yare. Nang iwado ay taning rin. Yengo. Ay kura ibohal hoy pauda chalugi. Nama na cha gyan ta na layra mo. Kura ibohal do laytre hay. Saki na. Hay ma. Kura ibohal ba? Kesona. Faja layra mo. Nacha nupiga. Ay ngagtang thukluki gen. Hay ma. Imongdagi kuday amatang pura unaya ay kaon. Saki su. Layra mo ay puthok saraki. Si hayda na imongda chen ki. Amuk siyan thorak to na mapuroy ba kesoda kuday dupi. Siyamoy mapa. Kesona. Kaday. Kuday do law to na ay sa lukigay hayram do na thoki. Saki su imongda sangki. Kesona yawrak pada ibohal gi masa ngay do kap na do na layrami. Kuina asiba thambadi yadabani na mapal da puthok to na mathaw mangampang thok na ba thawrang tawri. Imungi thawrang loirabada mapalgi thawram taunanaba ibohalgi thawa yawdraba haksangdu kududa hapsinduna fi angawna kuptuna puthorakli. Laikai manglaibadu tamna puthorakli. Laikai mi khaina tungda lagtuna ibohalbu mang tamna puthorakli. Mangdo yawri. Ibohalbu kuduga pula may thananaba ron khalibaduda may thananaba singkaya paikatuna tamli. Lagliba mayam adu mangkoy aduga ibohalgi machani pa aduna may suri. Mayam du tutorial tamna amuk sanaki. Ngihag layraga amuk matang kanaraktuna mayomlom da chanagri. Ibohalgi haksang du may thari. Ngihag layraga mamit mali phok law na pokhaiki. Nupa mana mitin sayaduna kanna sop law na tinjalli. Tanjaduda ibohalgi haksangdugi matakta utup amata nalawdraba mali. Puloy ba yawriba nipa singadusu yu taknaba pulap oina pamta sangki. Umay pairiba nipa aduga mitin say pairiba nipa aduga kaktamak ngay hori. Makoya ni mamay ontok na yu takpa awriba singadudahay. Koya ni gisukara kaamo. Si tawriba silueraga pulap tawina ba yabadabo. Si haydana ani magtong mamay lay thok to na layringay. Tanjadudani. Ibohalgi haksang do tek law na tekalak to na famdo na may thari batugi matakta layramli. Nupa ni do lawri. Oy ma! Karino hawalaga layramli sina! Haydana. Awat apa menkat na nabalay riba sing dudagi ama paikatlaga. Ibohalgi haksak antat to na famdo na layriba duda shapuha magaloy na nalang siling. Ibohalgi haksang dudi utup langsin badu fawba masi lengdi. Ado magfamdo na lay. Ayok ngan na lay tamani. Ibohaldo. Mas hamak suha na laytin KHOIDOUWA sanaraga kuine hingdo na lay riba. Masapa na SANABASU KHOIDOUWA SANABA na kuina sang na pamungda hingdo na lay bangambani. Nupado na lay riba mayamdo kaw. Noy kanano karalao. Mama ibohal se pamaga sumlayri. Amuk tahipan sila one. Mana si haibada puloy ba yawramba yu takto na layriba maraktagi. Mangaw karatiba. Kabaga tondanga do masilda hera mama ibohal bo ay tuman gese. Haydana sangay. Kabaga tondanga na ibohal gi masado singay bag anipa ay na hifannabakan na namdoy tawri. Tanjadudani ibohalgi may taktalay riba haksang ato na noklaga kahaba amadi tondangi magkauri ato da tap ay na kangmet hekta melakpani. Madu ubada puloy biyawram liba miyoy sing ato di hawgat to na ngawri hay do na siyan sinaray. Ibohal na met liba kahaba amadi tondangi masado sing sindo na may nung duda kway raw lawri. Oy ma, ay pumukta kan biyo, ay na kway raw hek lawrak pani. Ibohal na kabat tondang anido fat hadok to na laymay do da danglaw na sungtari. Aduga nungsit ki mamang ta na siyanki.
ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯦꯁꯣꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯈꯥꯕꯒ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯒꯗꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜꯗꯨꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ. ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯈꯪꯗꯦ. ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ. ꯀꯦꯁꯣꯔꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯣꯕꯦ ꯂꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯆꯥꯒꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤ. ꯀꯦꯁꯣꯔ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯟꯅ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤ. ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯐꯠ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯕꯕꯥ, ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯀꯧꯅꯣ, ꯈꯪꯕꯨ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ. ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯒ ꯁꯥꯈꯤꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯁꯥꯈꯤꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯅꯪꯕꯣ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯀꯦꯁꯣꯔꯅ ꯂꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯄꯦꯠꯄ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯖꯅꯕ ꯈꯨꯗꯩ ꯐꯗꯤ ꯁꯥꯄꯣꯟꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ, ꯆꯠꯂꯣ. ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯐꯠ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯐꯗꯤ ꯁꯥꯄꯣꯟ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯩꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯗ ꯄꯤ. ꯕꯕꯥ ꯁꯦ. ꯀꯦꯁꯣꯔꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤ. ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯉꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯕꯕꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯃ 이보할ꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯊꯛꯄꯤ ꯈꯣꯠꯄꯤꯒ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ, 이몽 ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯆꯥꯛ ꯅꯨꯡ ꯊꯤꯗꯣꯛꯇꯅ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯦꯁꯣꯗꯨ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯖꯕ ꯄꯔꯞ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯗꯩꯗꯨ ꯐꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ. ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯔꯛꯏ. ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥ? ꯁꯥꯈꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ. ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯐꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ? ꯀꯦꯁꯣꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯏꯖꯣ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦ. ꯁꯥꯈꯤꯁꯨ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅꯗꯤ ꯆꯪꯈꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ. ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯐꯩꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯣꯏꯖꯣ ꯂꯩꯈꯥꯝꯕꯨ ꯆꯥꯒꯦꯔ ꯈꯪꯗꯦ. ꯀꯦꯁꯣꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯅꯤ, ꯀꯤꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ. ꯁꯥꯈꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯈꯣꯏꯖꯣ ꯂꯩꯈꯥꯝꯕꯤ. ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯈꯣꯏꯖꯣ ꯂꯩꯈꯥꯝꯁꯦ ꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ, ꯆꯥꯔꯣꯁꯦ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ. ꯀꯦꯁꯣꯔꯗꯤ ꯈꯣꯏꯖꯣ ꯂꯩꯈꯥꯝꯗꯨ ꯀꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯖꯣ ꯂꯩꯈꯥꯝꯗꯨ ꯊꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ. ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯒꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯝꯊꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯀꯔꯤ ꯃꯊꯦꯜꯅꯣ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯅ ꯍꯪꯒꯥꯝꯅꯤ ꯕꯕꯥ. ꯀꯦꯁꯣꯔꯅ ꯐꯔꯦ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯣ ꯆꯥꯔꯁꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ. ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯄꯨꯈꯝ ꯇꯦꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯅꯅꯕ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯈꯣꯏꯖꯣ ꯂꯩꯈꯥꯝꯗꯨ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤꯅ. ꯀꯦꯁꯣꯔ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯐꯩꯅ ꯁꯥꯈꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯅ ꯈꯣꯏꯖꯣ ꯂꯩꯈꯥꯝꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯗꯤ ꯈꯣꯏꯖꯣ ꯂꯩꯈꯥꯝꯗꯣ ꯆꯥꯅꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯕꯕꯥ? ꯀꯦꯁꯣꯔꯅ ꯅꯃꯥ ꯁꯣꯅꯣ ꯆꯨꯕꯤ ꯀꯣꯛꯆꯥꯛꯄꯤ ꯅꯃꯥꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯉꯒ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯧꯔꯤꯔꯣ? ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯏꯗꯨꯗ ꯍꯪꯕꯅꯤꯗ. ꯁꯥꯈꯤꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. 이베마 ꯅꯪ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ. ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯕꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯁꯤ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ. ꯀꯦꯁꯣꯗꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯐꯠ ꯆꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦꯍꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤ. ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯉꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯗ, ꯐꯤꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯗ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ
망골다 타리바 꼰두다 까카뚜나 피사바 하위 게소르디 tumthakhrabанina machana phi saribadu karimata taramdi sakhidi tai ngahak saraga mai sangjarak lasani khanduna masu tumthakri laija tondu phi sabada pongdi khangaudi pongdi a hekte yorami shomdana mapa ke sodu mikap wauri thoglai aduga machana phi sabadu makoltai wakaldana aima aisa si phi sari maline 사자라세누 아시 간두나 온톡두나 묵동게 따위 와칼다 팟라이 허잇 시 하이드나 마발다 뿌랍뿌랍 톡라이 아두가 마짜다 하이 게소르나 이비야마 야레토 비사라노 이사와라니 라이자토나 바바 상아다우니 톰방아 리나 핑이 학사바니 게소르나 야레 사르라누 라오 뚜무라오 라이자 돈수 호이 하이두나 피도 굽찰람두나 하고뚜나 짱이 라이자 돈나 바바수 돈비루로 게소르나 호이 강카으라도 바제나 다두나 엔티는 뚜무고 라이자 돈수 호이 바바 시 하이두나 마파 마사두 마기 가다 쌍두나 뚜무나크리 노nga리 라이가 이두다 와와 라웅나리 이보한기 학상도 볼로 입을 로이드링아이다 하고또는 시엔크리 하이드나 야야 롱네 카버가 또 난가수 마마이도 마이나 싹부기 닥 받잖아 따리 라고 산타 비조이 아후마두수 게소르 호이다 락래 아두가 라구나 숨나 까우리 어이 냠포 이구복 하이드나 헷딱 락당 까우니 사키 이몽덕이 톡락두나 세헬라이 하이까리 노이봉아 미나 따라가 가리 칸키니 카라 탁신 자실레가 라이브 노이나 소록 람자우다 라이루 조사노 미기 용다 상락카노 시하이나 세헬리 라고 우시타나 하이 나사누 비도 아이 러우르게 누아이나 탐비게 하이바니네 샤키나 나타기 아흐니 나카기 앙앙니 캉다바 탁하 캉다바 나온다 아이네 이사 다가다바 나티 캉아바 라고 샤우나 까리 낭군바나 아두마이니 했다 하이베 야브로 시 하이드나 사키기 마낙다 상신두나 마카우리 მეტ게 했다 오버가 이몽덕이 라이자 돈 젠토락두나 마쿠도 팟 간탈라가 라구기 마카자이데 쿠팍나타 라이자 돌 사우나 낭군바나 아이기 이마다 아둠나 떠오버 야브라 쿠돔비 신두나 하이 라이자 돈동아 사이드기 통마룸두다 lep라가 마마가 워리 사나리바도 따리바니 라구 사우나 낭구마 누피야마나 아잉원다 액다 쿠타바 야브라 시 하이두나 쿠당 빠이게 타오바가 라구기 마쿠도 팟간타뚜나 라이자토나 타다바 나칼두자 목타젤 사키 마밋 카나 이사 누피도 시타바 칵 야루이 하이바시 낭캉오 라구나 마밋 카나 산타 아마디 비조이다 가리소 하이두나 마마 일라이두나 예행나가 짝 마코이 옴도 비조이가 산타가 수타나크레 마tung 이나키 사키 라구네 lep라마 마파마두다 마틴 토이 라우나 실라가 라이자 돈도 팟 온셀라가 라오 시 하이드나 쌍미나키 쇼음드나 이보할기 학상도 하이나 와마기 마탁다 동도나레 이보할부 시리 하이드나 뿔로이바다 하우가뚜나 시엔크레 하이보 와히 싱악다 나이크레 다시행나 막디 이보할라도 코이다우와 사나바다 카레 현진 키두나 뽕 카라 완타바다 마사마 나우나 마부 시리 하이드나 뿔로이바니 마기 오이바와 카우카라수 라이세 마사망나 아둠나 톡나바 신바니 누밋 따룸 따락바도 아이다니 사키나 마부로이바 게소다 모이마빠 카리노 마마 이보할기 와항악다 나이크레 람자우 쇼록시 게소르나 땀나 康드레 코이다우와 사나바 깐크라바 하누바니냐 사키 미바이나 라이팡가 캉호이다우리다 하이엔 쿨시다 팟다눔다가 톡락라바디 게소나 헤라 누피에 낭수 산라이드링아이 하우동하나 하리 하이비 뽀로도 아묵 따우리 야리 기가노 잘로 나타우 따우르소 샤키나 와리야마테 핵다나바 야데 시하이드는 이몽 쌍크리 탱실락리 아힌 농야이기 마땀 여르리 이보하기 학상 마이나 가룸 싹라바 마밋 야우드라바 피밤마도 람비 소록다바 호락리 후이수 깐나 콩이 이보할나 라이가 아이두다 쌌두나 사풍바 호락리 윰마마다 가룸 떠우바 이보할도 쌍악리 아두가 통두다 똑똑 틸리
ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯤ. ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣ. ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯣꯛ ꯇꯣꯛ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ. ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯈꯣꯜ ꯀꯂꯞꯅ "ꯍꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦꯍꯦ? ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯒꯤ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎꯍꯠꯂꯤ. ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ "ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯌꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ. ꯀꯌꯥ ꯖꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯕ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯇꯣꯛ ꯇꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯇꯧꯗꯨꯗꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ "ꯈꯪꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯅꯣꯏ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯗꯅ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ. ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯆꯤꯜꯗ "ꯈꯔꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯀꯦꯠ ꯂꯝꯍꯥꯏꯕ ꯂꯝꯍꯥꯏꯕꯤ ꯀꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥꯅꯣ?" ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯀꯔꯨꯝ ꯀꯔꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯏ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ "ꯑꯣꯏꯃꯥ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯤ. ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯄꯣꯅꯥ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯈꯥꯕꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯈꯥꯕꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯀꯞꯂꯒ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯆꯤꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯗꯅ ꯀꯞꯂꯤ. ꯈꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ?" ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ "ꯅꯪ ꯃꯥꯃ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯨꯅꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯅꯤ, ꯏꯃꯥ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯞꯂꯤ. ꯈꯥꯕ ꯃꯃꯤꯠꯀꯥꯗꯨ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯡꯏ. ꯄꯥꯈꯠꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ?" ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯆꯤꯟꯈꯠꯄꯅꯤ. ꯍꯟꯊꯕ ꯉꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩ. ꯈꯥꯕꯗꯤ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯎꯔꯨꯗꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯗꯦ. ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯊꯕꯤꯔꯤ. ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯇꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯎꯕꯗ ꯇꯦꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯅꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯏꯟꯈꯠꯇꯨꯅ "ꯏꯃꯥ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎꯏ. ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯅꯅꯤ ꯈꯣꯡ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯣ. ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ. ꯃꯈꯣꯜꯗꯤ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯜꯂꯤ. ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯂꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯅꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯤ. ꯃꯁꯛꯇꯨꯁꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯟꯊꯗꯅ ꯁꯤꯔꯗꯧꯕꯅꯤ. ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯣꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯍꯣꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯨꯡꯀꯥ ꯀꯥꯔꯤ. ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗꯅꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯥꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ. ꯈꯥꯕꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ. ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯇꯦ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯌꯨ ꯇꯞꯇꯥꯏ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯔꯘꯨ, ꯁꯥꯟꯇ, ꯕꯤꯖꯣꯏ, ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ. ꯔꯘꯨꯅ "ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ?" ꯁꯥꯟꯇꯅ "ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯨꯔꯨ ꯌꯧꯕ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯦ. ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ." ꯕꯤꯖꯣꯏꯁꯨ ꯃꯔꯣꯜ ꯏꯐꯥꯏ ꯐꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ. "ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯗ." ꯔꯘꯨꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯕꯅꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯄꯣꯠꯅꯤ. ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯛꯏ. ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯔꯘꯨꯅ "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯈꯩ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥ?" ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯡꯖꯨꯝꯗꯨꯗ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯤ. ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯘꯨꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯡꯀꯦꯟ ꯀꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯟꯇꯒ ꯕꯤꯖꯣꯏꯒꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ. ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯗꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤꯗ ꯈꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛꯅꯤ. ꯁꯥꯟꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏꯅ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯥꯁꯤꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ. ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯒꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇꯨ ꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯩꯔꯤ.
Sangna. Ragugi kokdagi taba ingaktani. Ngasay makhada takibaduda makokto koilasta yaibada kaibagi ini. Ibohal na ragudubu matakta thaure yanduna thamlibadu ragugi mamittu kothokli. Adu hek loibagi ibohal mathanata khangna noi. No ngalakli. Mai working set pa kangudo thoknarakli. Lapna nasak pambi aduda yanduna lairibadu karino khanduna changlakpada. Raguni khanglakpada mayamdu ragugi imungda pau piruso hainadana moi kharana sikkaduna ragugi haksangdubu lauthari. Midi faniyamna yamsilakli. Mahai ama sangak ahum sangak yamsilakli. Ragugi mamit yaugdrabadu ubada mayamdu wakhal namadi khal. Kari wakhal matonda sijaragabu mamisi matonda kothokadra haibagi wakhal sida loina makhanduna lai. Tanjadudani ragugi mama mapa selakpada mi singdu lambi phatpa oina masana khangna loina makhantoknaki. Ragugi mama senchinduna kaptuna tengthai. Ima mangle haidana mapa sumangai isa se matonda yaugshebani kari nama napai khoibu kanagi asada lehodoribano ipagi bungo haidana kaple mamana tase matomda sijaba khakoiroi kanane isabu asumna tawbiri mano haidana amuk tengthana makha tana kaple ragugi thawai yaudrba haksang adu kuina thambada yadabanina laikai miyamaduna mathau mangam pangthoknaba taw. Shonduna kesordu yumda sanglaktuna nupiga masagada wari sai. Kesorna ragudubu misi sadana sirami haina. Shakina maram satuga hairu rabadi aduna hekmatik sai. Adu magi kusidudi nongbudi nungaiti. Kesorna mi yengduna ay seba nabi. Mi taba tarine nangbo. Karinune. Shakina shumhaibani kaino. Laijatona. Yareto noyanina maro mama tumin layro. Masana si haiduna hairakpada mama mapadu tuminna laikai. Namita silakle laijaton sakhumududa sak thongli. Kesor sangai. Karian sang thongli bano ne vema. Laijatona pangat hangjinga iromba ama aduga ukabi ama taurage tawbani. Kesor matilga kut yotuna haurani dadudia. Laijatona baba ngahak lairaga sa insang sana na ba siyem sari. Laijaton mama mapa kaururaga sakto sathokli. Sakto toklaga keso na sumna. Ibiyama nangi insang si morok yam na saiko haidana thoki. Sakina agay sathoklaga morok sayene. Laijaton na mo. Yare ba ima nangsu baba na wahamate he ngang yade he. Sakina maseksi he nung sidaba. Morok to sarabadi namdana tolaga saba yabadubo petpa yam ngangi adukini. Laijaton Hoy yare loishanaba tawrasi. Sakina nang kondo phengo ima wai taibirake. Laijaton su hoy ima. Asumna laijaton maning thongda kondo puthoktuna phengnaba tawri. Tamasida amang sangduda ngurung ngangnaribadu tai. Laijaton wakhalda khalli. Karino baba leiba jalo sibo. Aduga mapabu amuksu kawi. Mapa ke sodi imungdagi oina khomlakli. Kaidoragine ipadi tumlagena phamungda laina si haidana khumlakpani. Laijaton madu tabada kon phengdoi tawbaga do loinu hunthoklamduna imungda senselai. Maning thonga do sebak phagai thanami. Wai taiduna lairamba sakina hai karino nangba kaidorage. Laijaton ima thongdo mukta lonchelo. Sakina kaidorage me. Laijaton ima lonchilomta. Hoi lonchilage. Asi haidana lonchili. Kesor su thorakla. Kaidoragine namana sabo. Sakina khangdeda nasanu pise kaidorabano sukhumde. Laijaton no sor thabe honduna. Amang sangda kanano khangde ngurung ngai. Aidi baba oiraboi ningdana kaurabani. Baba di imungdagi oina khuma isini. Haidana kibagi maung ul. Kesor wakhalda karino khalli. Mapal thongna di haidokti. Kesor na sumna. Yare hayeng loisalo tumnaba tawro. Sakisu bema lao tumulao hayeng loisalasi. Ki haidana laijaton bu konduna masagi kada pusenbirakli. Laijaton ima aiga tumasi ngasidi. Sakina naton tumbaki hairibra. Hoy ma hoy tumasi imaga he. Si haidana mama masani du tuminakri.
Asomna ahing nongyayni. Kesorda khong kanna hamningai. Haugattuna maningda khong hamgena sangakpani. Hek sangakpaga mapaldagi baba loidribro haidana kaurakliba. Kesona ngaikho loidore. Kesor loisilaga ipa thorakli haidana tholai. Manu thoglakpadadi mapalduda karum tauba ibohalgi haksang yengbada akiba pukna lairamnibadu ubada Kesor mamit mana sap yungduna wanthakri. Ibohalgi haksangduna Kesor makhongadu paiduna soro singduna Kesorgi masadubu amamam tangkaktuna hoigi konthongduda sandokduna amamam tang oina tietuna thanamli. Nongsu khara ngalak ngaihak lairabadi pungal ngalaklani. Sakhi su hawalai. Hongdo hangtoklaga thoglakpan. Aduda karigumpa may hek urai. Mamitu amuk shuru noiduna yengi. Konthong manak aduda sangsilaka matamdadi mapuroi bagi haksang ni khanglakpada laugduna kappa horakli. Sakhina moi babung karino nangna tauribasibo haidana tengtha kapli. Mamana thongalda tengtha kappaduda laija tonsu senthorakli. Aduga mamagi manakta sanglaktuna phamtharaga mamada kaidorage ima haidana hangi. Mamana konthongda yengduna kappaduda kari tawba yaurabano haidana yenglakpadi adugadi oiramliba mawongdu ubada kina masadu tunghalli. Duga machildasu makhut thamduna tapna tanikpa konjelda papa haidana sonki. Mapabu kauduna kapli. Sakhina kappadu tabada laikai mi kharadi sensinarei. Kaidauba yaurabano haidana. Laikai miyamdusu lairamliba mataudu ubada akibadi phawi. Karamnasu phawroi mi amagi maru oiba haksangi saruksing adu amamtang oina saiduna kaktuna lairibadu tongan. Laikai adugi mi ngaina kesogi tongan taiba haksangsingdo loina punselli. Hulladugi ahal lamana asumna hairei. Sakhi asum kuina thambadi yaroina. Mathau mangam pangthoknaba amukta hana taukisi. Sakhi pendana kanada kari lankhiduna asigumlaba matausibu iphamda uhanbiribano si haidana tengthari. Laija tondi manga chap manakri karino ngasi mapagi mafamda thokliba mawong tausibu haidana shumna mayamna hau tauduna kesorgi mathau mangam pangthokri. Laikai dugi nupi kharasu asiba hangbado laklamli. Nupi amana karam tauribano sibo asuk tamthina. Sakhina kaptuna ise ngasi phau lairakpasida kanada karisu akaiba amata taudabani. Adubu nongdam tiba mapuksida karino tambiribasibo. Tanjadudani laija tona sa putharakpa. Sadu puthoktuna lairamliba singaduda amomtang oina piri. Madu piramlaga sanglakpada mapagi kaduda may laibagi mawongkumna tawi. Sangsinuna yengi adubu kanamta lairamdi. Laija ton karisu khanjandana sakhumda muksangkri. Sakhumduda famthaduna loisali. Aduga maning halakpada kanagumba amna dog thengzeloi. Khangpre khangna laija tona ima haidana lauduna maning onthorei. Adubu lairamlibado yengbada akiba puklaraba saktamdu ubada makhada lekthakri. Sakhi sumachana lau makhol tai haidana kauduna chenselai. Ibema Sakhi gi konjelo tabada tamthiraba akiba fanglaraba haksangdo fut mangkre. Sakhi na sakhom yaurakpada machana makhada wakhal mangduna lairambadugi manakta singkhara paiduna senselaktuna masagi makoktuda ising thaki. Madudagi Sakhina Ibema wakhal taraburu nangbo se wakhal taro imagi ibema. Laija tondo mami tapna pangthorei. Madu ubada Sakhi masabu hugat pituna masagi kada pusinbirakli. Pamungduda irenjana pamanbiri machabu. Sakhi tapna wa hangba horei. Karino nangna sakhumduda wakhal mangduna lairamlibadubo nangbu nasaga ngamdabro. Sakhi di karisu khangjadabani adum hangjaribani. Laija ton karisu khumde ayengba amada adumak yengduna lai. Masana karisu khumdabaduda amukasu masagi masa nomduna hangli. Kaidorage ibema nangbo kaidorage. Laija ton kapli tauduna hairei. Ima karino khangdi ngisu mali. Karum tauba yengbada akiba pokpa nipa magi saktam ni lairamlibado aina tunghanbada thengnabada karino haidana onthoknabada adumba pibam ama lairambani.
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯝꯂꯤ ꯀꯅꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯥꯈꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤꯕꯦꯝꯃ ꯀꯞꯂꯅꯨ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯀꯔꯃꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯈꯤ ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯁꯨ ꯀꯞꯂꯨꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯏꯁꯨꯡ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅꯖꯕ ꯎꯔꯒ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯊꯥꯈꯤꯁꯨ ꯐꯤꯖꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ ꯀꯞꯂꯤꯗꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗꯅꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯖꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯇ ꯅꯪꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯡꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯞꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯐꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯨꯝ ꯇꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯈꯧꯇꯛ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯆꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤꯌꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯗꯨꯀꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦꯔꯣ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ 이비에싸나 아이디 싹 통게 떠오르가 시행 아마따 이람드레네 바리나 호이마 셀루키기 아두 아이디 쿠타 시얼디 아마따 이티마 이비에싸나 이마비기 하이드나 피지다 불리바 시얼 카라도 럭톡도나 마사다피 아두가 아슘나 하이리 바리야 마켓 부코 인티나 이행잉드나 셀루고 호이 하이람두나 바리 셋크리 바리나 시행와 루라가 할락바다니 ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯦꯟꯀꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯟꯗꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯡꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯅꯔꯛꯂꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯅꯔꯛꯂꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤꯗꯣ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯅ ꯆꯦꯡꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯡꯗꯣ ꯊꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯒꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤ 이비에싸나 카이도라기 파리 능보 아두 핵 항바가니 단자두다 통도 두데가다보기 몽다 핵다 아키바 펑나 틸라이 이비에싸도 마미투 싹 용나 렙라가 라이크리 파리수 마마기 마낙다 성신두나 마마부 곤찬두나 파몽다 땀나 부산두나 파몽다 마마도 파말리 아두가 깡칼도 간젤리 마마 마사도 깡칼 마능아두다 팜두나 라이미나크리 통 틸람바두수 또맨 라이크리 마마 마사두디 파크라 말리 칸두나 이비에싸나 파몽두다기 꼼타게다나 마콩 탕타바간 마닝롬드기 동동 라우네 틸라이 아깐 마몽다 마두 핵 다오바가 이비에싸 마콩가 팟 탕갔두나 파몽아두다 아무 까갔두나 마사닉나 팜타이 바리수 마마부 기드나바니 하이다나 곤찬비리 윰시 띠가다바기 마옹다 남바곰나 떠락리바도 우바다 이비에싸나 기나 카리노 이마기 뿡어 타우리고 씹어 바리수 강디마 아이슈 강디 이비에싸 깜락리 카리마 타우노 nga시 타우리고 씹어 하이드나 이비에싸도 힉힉 라우나 깝토이 ngaihak adumaina tauramlaga ayakpa khonjelda laubagi makhol ama tari madu tabada amuk kene ibiesado pakhanna kablakli paridi kari taudoino haiba khangsilakri mama bu thenggadra aki badubu fasingadra tawfam ama khangjadri masai tauram mayamadu amuk tuminna laikri ibiesa kaplambadu khara hanthagri hairabasu adumakti hik hik tauduna masada kapna hairakli imagi pama pari tayima ima yam kire kashu tawdrasiri hayang nongalagane kari tawba yabagi haibado khanarasi tumnaba taw ibiesa pakatna ima iton tumbangamloi parina aiga tumasi ima ado saksi kamai tawsi haibano ai thomurora ibiesana nangu sak yam lamabo kashu lambadi oideda bunga maside sak thangborisi ima ngamaroi haidana mama masado yamna kina tumthagri ahingduda laikaiduda amukta tawdaba mongda akiya khangkaya ama thokli mina kapagi khonjel mai sakpagi adumaina adumak tawduna nongankri laikaiduda mifam ama famgani haidana tanari mayamdo sakhi suma chanupida shumna hairami bema
이마수 미팜도 ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯏꯔꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯅ 이마 야ꯒ드로 바바수 ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ. ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤꯅꯤ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯌꯥꯎꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯇꯣꯟꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯅꯤꯗ 이마. 오 파레 파레두디 이망이 학습비루키기. 호이마 다키쇼 토크레 통가우다. 미팜 팜리바 무팜아도 요리. 마야 마락두데기 카라 한타두나 팜리. 아도가 와 카나리바도 따람. 라이카 이두기 누파마나 하이리 야숨나. 라이카 시다 한딱 다우리바 몽마 다우도. 마야암나 수헤나 강남라니. 아두나 마야암다 ngasi 카나자가도리고 팜시디. 아마이비 아캉 아이 따나시. 굴시기 하이드나 미팜마시 방톡샤리바니. 굴라시다기 당발롬다 수미 가우바 아마이비야마 라이바니. 마두다 아묵당 yengu시. 군자 미얌기 아빠마수 아두막 하이비요 야야데도. 마얌도 뿐나 야에 하이나레. 아마이비 수미다 이행아시 하이드나 와랩나레. 미팜마두 수마땅아도 아이다 뿔락 로이셀리. 자기 수마용다 할락리 라이자 돌도 망골다 팜누나 라이람. 마마오보다 항락리. 가리 카나레 이마. 샤키나 아마이비 아마타나라시 하이드나 카나레. 라오 이몽다 상라오. 가리 타오가다바노 타오루라시. 라이자 돈수 호이마 마마 아마사도 이몽다 상나크리. 쇼옴다나 라이카 아이두기 누파 카라 마이비 수미기 마욤다 락람. 마이비 수미기 수망다 lep두나 까오레. 누파아두나 욤시부 미 레이비브로. 아한바다 콤락띠 고나 탕다 따라 말해. 이몽두다기 누피 미야이 살라비 아마 톨피. 슈미나 호 까나노. 누파아두나 까이놈다 항자기 까이 항비가다바. 욤시부 아마이비 수미기 욤 오이비라브라. 마니 아이 이사막니 까카피로 시 하이드나 팍 타두나 파말리. 누파 락리바 마코이 아니수 까카투나 팜리. 슈미나 락리바 니파 아니도 마팜 사나 팜크레 해 캉바가 까이타나 시 하이바노. 니파아두나 아이코이수 군야이덕이니 라이카이도 한택디 까이노마 타오리. 아두 아묵당 따나자기 하이드나 락샤리바니. 슈미나 이마 이엔게 하이드나 마밋 위살리. 아두가 우스 시디 까이노. 누파아니도 빠카나 마사싱도 더폼 캉다바기 모옹다 라이네. 슈미야 숨나 하이레이 마밋 위산나. 후시다 라이리바 미오이 코딩막 마코 아마타 야우드나 우이네. 와이도 따바다 니파아니도 이탁 타가투나 춤나 항아이. 감다오라가 파가니 아묵다 하이비요. 이마 슈미나 하이리. 쿨시다 아키야 캉피리바시디 타와이수 나떼 미호이바니. 마하 코이다우와 사나바 얌나 하이바 하누바 아마캉니. 마하나 타우바 ngaktani. 마하 마사기 오이나 마하이 카라디 하이세이. 아두 마학 아마이바 막티 나떼. 누파아니도 옌나이. 아두가 마마 이보할 오이가니. 어두디 마 ngasi 파우바 학상도 티팜 캉드리바니네. 도미나 단자두다 하이레이. 마니 하이드나 헥 하이바가 누파 아니야두나 아숨나 항락리. 마두디 까람나 파가니 이마. 하이게 이마나 로이나 하이게. 누파 아니두나 하이비요 이마 까람 꼬까니. 아키야 캉 낭리 마얌시. 쇼미 마미또 아무 의산두나 학상도 마이나 똠나 타두오. 아두가 콜라두기 아키야 캉 로이나 파가니. 니파아두나 얌나 누가이리 이마 아마이비. 이마나 딱비바 코딩마 앙톡바 ngambo 오이자기. 하이드나 마꼭 노원. 야레 니파아니두수 아까 젤 카랍 비랑미. 아두가 짤로기게 하이람라가 cat 쇼미슐레야오. 쇼음드라 누미당 와이람 따락리 라이자 돈수 싹 통리. 마나 구잠 하이독바 톡바다 피나 사분 미땀 마짜 마따두나 레이리바도 헥니르. 까리노 칸네 영락바니 아두 오이람바두다 까리노 시보 하이드나 마마 가우세. 이마 사키수 도락리. 까이다오레 이베마 시보 까리노 이마. 사키나 투나 하이 나쿠나가 탱루노. 이마 마이케 러우루게. 하이드나 이몽 샹크리. 아두가 프라프랍 톡라이. 단자두다니 농 카라카라 킥바 호락리바도. 사키 투나 마이케도 키에투나 미따마두보 마이 타도이. 농수 하이 타락리. 아두부터 우리바 타박도 로이실라오기 하이드나 마마 마자니 쌍나 로이나바 타독리. 용기 징가나 카라 칸타라고 마바 오이바나 농 카라카라 하이진 마나타나 가리마다디 타오리. 마이도 타바 로이신도나 이몽 샹크리. 마마 마자니도 타우가다가 마타우 로이신 나라가 아두막 포타바 짱나크리. 농알리
Raguna siduna tauri yalama mafam aduda ibohalgi haksangdu taaduna layriedana mayamsu pautanaduna haksangdu aduki matik thuna poloiki. Orgi mathau mangamsu loikri. Yung maduda mama masani du khak lehawi hausikti. Laikaidusu karisu akiya khang yaudana ingna singna laikirani. Matang asida KHOIDOUWA sanaba ibohal hairiba warisi mapung phana losinjari. Mayamu amuk kahna bikas NBS na khoromjari.